Şimdi 4-5 dakika kadar önce demlenmiş filtre kahvemiz. Şimdi şöyle bir sallayalım. Bakın güzelliğine. Şöyle hafifçe. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bakın. Ben filtre kahvenin makinesinden hiç hoşlanmadım. Bir de o metal bardak bastırma bilmem ne. En güzeli bu. Çay gibi demleyin 5 dakika en fazla. En fazla 5 dakika sonra şöyle bir çalkalayın. Oh! Mis gibi. Bakar mısınız? Türk kahvesine benzemeye çalışıyor. Tabii ki tutar mı Türk kahvesini? Mümkün değil. Ama Türk kahvesini sürekli içen ben, doktorum tarafından metabolizmayı kandırman gerekiyor dedi. Çünkü benim için bu ağrı kesici. Yoksa hiçbir zevki yok. Evet. Ve bunun tadını almayı öğrendim. Çok da hoşuma gitmeye başladı. Türk kahvesine alternatif. Yerini tutmasa da. Deneyecek olanlara afiyet olsun.